Arkadaşlar selamünaleyküm. Bu videomuzda işlemci upgrade yapacağız. Ben yaptım, daha doğrusu size de anlatmak istedim. Hemen video çekmek istedim. Casper H36 bilgisayarımız. Pentium işlemci var bunun üzerinde. Şöyle görmüş olduğunuz. Şimdi bu anakarta birinci nesil i3, birinci nesil i5 bunları takabiliyorsunuz. Bunların chipseti destekliyor arkadaşlar. Ben şimdi birinci nesil i3 bir işlemci taktım arkadaşlar buna. Şimdi sizlerle beraber bir görüntü almak istiyorum. Kardeşim bu böyle olmuş. Zaten hata bende. Sen koskoca mali müşavir adamsın lan. Sen niye güveniyorsun evin ticaretine? Niye güveniyorsun? Bir saniye. Termal macun kendinden geçmiş. SSD upgrade yapacağız. Buna aynı zamanda ...120 GB standart bir SSD takacağız. Daha önceden hiç açılmamış. Etiketi duruyor üzerinde. Biz söktük etiketini. Ben içerisinde 320 GB çıktı. Bir SSD alıp geleyim. Beyefendi masrafı neyse ödeyelim ya. Sen bu arabayı kaç paraya götürüyor musun? Ya yapmayın Allah'ını severseniz. Altı üstü bir tarif var ya. 100 lira, 200 lira, 150 lira benim maceremiz var ya. Kardeşim hiç sizinle uğraşamam. Polisi arıyorum. Kardeşim ya. 120 GB SSD'mizi de taktık.
Arkadaşlar işlemciyi sökerken dikkat edin. Pinlerini eğmeyin. Takarken de yönüne dikkat edin. Ona göre takın mutlaka. Evet. Şimdi hep beraber bir görüntüye bakalım. Şimdi start verelim. Kamerayı alayım ben. Evet. Bir BIOS'a girelim. Gördüğünüz gibi i3 350M 4 GB RAM var. SSD'miz de burada. Tamamdır. Arkadaşlar kanalıma abone olup bana destek olursanız mutlu olurum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Allah'a